Tus no tawm ntxhais nyob zoo no. Koj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Yaj los? Lub npe hu li cas? Paj Ntaub los? Nyob qhov twg tuaj pov pob rau hauv no los? Caij rhawv zeb yom. Hnub no hluas nkauj Hmoob caij rhawv zeb coob kawg nkaus li thiab yom, tuaj pov pob na. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Koj tseem kawm ntawv los Paj Ntaub? Ua cas ho tsis kawm lawm? Los, koj twb tsum tau tsawg xyoo no lawm? Los, tsis tau muaj tus hlub thiab no thov koj tus lej xov tooj thiab seb. Yog li cas los? Koj puas siv Facebook li cas thiab ne? Sau li cas los? Sau li cas no? Hlub tso cia Yaj yom. Ua cas ho hlub tso cia na? Hlub txhob tso no los? Los, sau lub npe xwb hlub txhob tso na, yog tias tau hlub lawm ces hlub mus ib txhis txhob tso. Yog li ntawd tsis tau muaj tus hlub thiab no kuv mam li ho pab nrhiav ib tug rau koj thiab los? Ces hnub no koj yuav tuaj pov pob hauv no ib hnub los? Neb tuaj pes tsawg leej os? Plaub tsib leeg thiab. Lawv puas tau muaj tus hlub li thiab? Li ntawd thiab. Ho xab phob ntawm koj ces tsis tau muaj li yom? Li ntawd mas mam li nrhiav thiab. Ntawd tsaug ntau tau paub koj na. Tsaug los. Hnub no kuv yog tus loj siab kawg li thiab. Los yeej pov pov kawg nkaus, cov tuaj lawv tseem tuaj tshwm tshaw li qhov nej pom no thiab na. Hluas nkauj Hmoob ntxim hlub kawg li. Nkauj Hmoob nyob xeev Khuam no ntxim hlub na tsoom phooj ywg sawv daws na, tib co loj loj siab li qhov nej pom no. Ob tug noob xaum uas nej tab tom pom na ces khaub ncaws xiav xiav sawv rau ntawm no, hluas nkauj ntxim hlub kawg li thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd no kuv coj peb los mus nrog rau nkawd tham thiab seb ho yog nkauj Hmoob xeem dab tsi tuaj qhov twg tuaj pov pob nyob rau hauv no thiab. Nyob zoo no. Nkauj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Hmoob dab tsi no? Hmoob Ham yom. Tus nkauj Hmoob Ham zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag li yom. Nyob qhov twg tuaj pov pob rau hauv no los? Pheej Xab Vam Xais yom. Ntxim hlub tiag tiag ne. Lub npe hu li cas ne? Npauj yom. Tsis yog hu Kab Npauj los hu Npauj xwb los? Koj tseem kawm ntawv los? Nyob rau xyoo no koj kawm nyob rau qib dab tsi los yog mos dab tsi lawm? Ib xas xij xyoo ib yom. Zoo lawm mas tau mus kawm ib xas xij lawm ces yeej yog zoo thiab rau siab kawg li lawm. Tsis tau muaj tus hlub los twb kawm ib xas xij lawm ne? Tsis tau muaj yom. Muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? 19 xyoo xwb twb kawm ib xas xij lawm ne. Kuv 29 xyoo es kuv tseem kawm tawm xwb es yog ua cas thiab no? Tsis tau muaj tus hlub thiab no thov koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook os Npauj. Los koj tus Facebook ne li cas? Npaub Xaum. Koj sau ua ntawv Nplog los? Los. Ces yog hais tias leej twg ho xoom cai no ces hu los raws li koj tus xov tooj thiab koj tus Facebook uas koj tau qhia los no yom. Li ntawd tsaug ntau, tsaug tau paub koj los. Kav tsij pom pob kom los lom zem na. Ib tug noob uas nqa lub hnab no los kuj yog ntxim hlub kawg li thiab, yog li ntawd kuv coj peb los mus nrog rau nws tham thiab, loj siab kawg li thiab, zoo nkauj ntxim hlub li qhov nej pom ntawd. Nyob zoo no. Hluas nkauj Hmoob xeem dab tsi los? Hmoob Yaj yom. Lub npe hu li cas? Ntxhee yom. Tsis yog Ntxhee Yees los hu Ntxhee xwb los? Nyob lub zos twg tuaj pom pob rau hauv no? Npab Qhee Qhais yom. Hluas nkauj Hmoob Npab Qhee Qhais zoo nkauj ntxim hlub tshaj li yom. Ntxim ntxim hlub li nej puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau los? Hnub no tseem tuaj nrhiav los? Ces thiaj li tuaj pom pob rau hauv xeem Phu Kham hauv no tuaj nrhiav saib puas muaj tus hlub yom. Tsis xav li cas no, thov koj tus lej xov tooj thiab kuv mam ho pab koj nrhiav thiab los. Koj tus lej xov tooj li cas ne? 55724183. Koj puas siv Facebook li cas thiab? Siv ib tug hu Ntxhee Yaj. Ntxhee Yaj yom? Sau ua phas xas Askiv los? Phas xas Hmoob. Xas Hmoob yom? Li ntawd nyob rau hauv koj rau daim duab zoo li cas, daim duab profile nab Facebook? Los hnav ces khaub ncaws zoo li cas? Los pom txij li cas, txij duav xwb los yog pom tag nrho? Los ces yog hais tias ntaus koj lub npe Ntxhee Yaj no ces yeej tawm los? Li ntawd mas Ntxhee, koj puas txawj hais kwv txhiaj, hais zaj kwv txhiaj pub peb mloog los? Kuv tsis txawj hais. Koj tsis txawj hais. Saib mas ntxim koj txawj txawj hais na, tij laug ntsia mas ntxim koj txawj kwv txhiaj na. Thiab yog koj hais no ntxim lub suab yuav zoo thiab yuav hais tom qab zib heev los. Tsis ua li cas mas, yog hais tias xyoo no ho npaj tsis tau laib los mas ho npaj npaj seb ho puas tau laib tus hlub, yog tsis tau laib los lwm xyoo mam li hais rau peb mloog los yeej tsis ua cas mas los. Li ntawd na, ua tsaug ntau, ua tsaug tau paub koj los. Coj peb los mus nrog rau tus tub xaum uas hnav tsho dub dub no tham thiab na. Kuj yog ntxim hlub kawg li thiab. Yog li ntawd coj peb los mus nrog nws tham thiab seb ho yog Hmoob xeem dab tsi tuaj qhov twg tuaj pov pob rau hauv Xom Kham hauv no thiab na. Nyob zoo no. Koj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Yaj los? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj li los? Lub npe hu li cas ne yom? Maiv Yaj yom? Nyob lub zos twg tuaj Maiv? Kab Nyuas yom? Ze ze ntawd xwb yom, tsis deb thiab yom? Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm los Maiv? Kawm lawm. Koj twb tsum tau tsawg xyoo no na? Kawm tag lawm los? Kawm tawm. Kawm txog mos dab tsi ho tawm los? Xam los? Ces tawm los yuav los nrhiav tus hlub yuav mus npaj yuav lub neej lawm los? Tsis laib tus hlub li. Peb caug twb yuav xaus lawm los tseem nrhiav tsis tau laib li thiab los? Yog tsis tau laib no, tsis xav li cas no thov koj tus lej xov tooj thiab kuv mam ho pab nrhiav rau koj thiab los? Yog li cas ne? Los, koj puas siv Facebook li cas thiab Maiv? Sau li cas? Ntxub Neeg Lim Hiam. Tsis yog yav tag los muaj ib tug ua rau yus ntxub lawm los? Koj tus page yog muab rau lawv taab los? Los, tus fev mas sau li ntawd tab sis tus neeg tsis ntxub os. Los, yog li ntawd no ces mam li ho pab nrhiav ib tug rau koj thiab los. Maiv, koj puas txawj kwv txhiaj os? Hais ib zaj kwv txhiaj peb mloog seb. Tsis paub hais. Txawj li cas hais li ntawd kiag mas. Los, tsis txawj los tsis ua cas mas los. Kav liam lwm zaus mam hais yom. Ua li mas li ntawd ua tsaug ntau tau paub koj Maiv, kav tsij pom pob los lom zem na, thiab nrhiav kom laib tus hlub los. Hnub xaum no los kuj yog ntxim hlub thiab. Mloog kiag lub kaus mom nyiaj no kuj yog ntxim hlub kawg li thiab na. Coj peb los nrog rau tus hnub xaum no tham. Nyob zoo no, koj Hmoob xeem dab tsi los? Koj Hmoob Xyooj yom? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Koj lub npe hu li cas ne? Hu li cas no? Xwb yom? Xwb, koj tseem kawm ntawv los tsis kawm los tam sim no? Koj kawm ntawv nyob mos dab tsi los yog kawm vib xa xij los? Los, nyob rau mos dab tsi los? Mos dab tsi no? Mos 5 yom? Mos 5 ces twb tsis ntev twb yuav tiav lawm thiab mas. Nyob rau lub zos twg tuaj pov pob rau hauv no no ne? Khuj Mis Xais yom. Kuj yog ze ze xwb thiab mas yom. Nrhiav puas tau laib tus hlub, peb caug twb yuav xaus tau ntev ntev hnub no lawm. Tsis tau laib li. Yog tsis xav li cas thiab no thov koj tus lej xov tooj thiab kuv mus ho pab koj nrhiav thiab seb. Koj tsis siv lej xov tooj los? Koj puas muaj Facebook li cas thiab ne? Xwm Xyooj yom. Puas nyab vaaj, koj sau puas nyab vaaj los? Nyob rau hauv koj rau daim duab profile zoo li cas? Los, pom txij duav xwb los pom tag nrho los pom li cas? Los, ua li mas ntawd ua tsaug ntau na, ua tsaug tau paub koj. Tsis pom pob los lom zem los? Nyob zoo no, koj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Vwj yom. Ntxim hlub tshaj li nkauj Hmoob xeem Vwj yom. Muaj tus hlub lawm los tsis tau? Tsis tau muaj los? Lub npe hu li cas ne? Ntxhiav yom. Tsis yog hu Maiv Ntxhiav los hu Ntxhiav xwb los? Nyob lub zos twg tuaj? Npaj Nyuaj yom. Kuj tsis deb tsis ze thiab yom. Puas tau muaj tus hlub Ntxhiav? Tsis tau muaj los? Tseem tuaj nrhiav los? Kuv mam li ho pab koj nrhiav thiab seb, yog li ntawd qhia koj tus lej xov tooj rau kuv los li cas ne? Los, koj puas siv Facebook li cas thiab? Sau li cas ne? Los, tsis yog tos hlub peb cov kwv tij nyob rau sab ub xwb los? Lam sau li ntawd xwb. Yog hais tias cov tim no muaj tus nyiam los ho hlub yeej tau ib yam nkaus thiab yom. Cov tim ub los yeej tau ib yam nkaus thiab yom. Ua li mas koj tseem kawm ntawv los tsis kawm Ntxhiav? Koj kawm ntawv nyob qib dab tsi los yog kawm vib xas xij li cas lawm? Xam mas xwb. Nyob rau mos dab tsi os? Mos hab xwb. Twb yuav tiav lawm mas. Mos hab ces tshuav ob xyoos lawm xwb os. Ces hnub no yog vas xaum lawm ces vaj sij hawm ces thiaj li tuaj ncig ua si pov pob no los? Ua li mas kav tsij pov pob los lom zem thiab ho nrhiav kom laib tus hlub thiab los? Li ntawd tsaug ntau tau paub koj los. Ua tsaug na. Ib tug noob xaus no tab tom pom no los yeej ntxim hlub kawg nkaus li thiab na. Loj siab, chim ua nyab heev li na tus noob xaus no. Kuj tsis tau paub hais tias yog nkauj Hmoob xeem dab tsi li thiab tsis paub hais tias tuaj qhov twg tuaj pov pob rau hauv no li thiab na. Yog li ntawd no kuv yuav coj peb los mus nrog rau nws tham noog txog ntawm nws tus kheej thiab seb ho puas tau muaj tus hlub li cas na. Nyob zoo no. Nkauj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Hmoob Lauj los? Hmoob Vaj yom. Puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau los? Lub npe hu li cas ne yom? Paj Kub los? Hu lub npe zoo tiag tiag li yom. Koj puas tseem kawm ntawv li cas los? Kawm nyob mos dab tsi los? Xyoo ib yom. Xav tias ntshe kawm xam mas nws hais twb kawm xyoo ib thiab yom. Koj kawm dab tsi los? Kas ob npab yom. Ces kawm plaub xyoo los? Koj kawm nyob rau qhov twg? Los, ces koj kawm tsawg xyoo thiaj li tiav? Ib xyoo ntau yom. Ces kawm tiav mam li nrhiav tus hlub mas yuav txiv los no yog li cas no? Nrhiav tam sim no, nrhiav tam sim no tab sis tos kawm tiav mas yuav yom. Ib xyoo ntau xwb twb tsis ntev thiab ces tau kawm tiav mam li yuav yom. Yog tias tsis tau muaj tus hlub thiab no koj puas siv xov tooj los yog Facebook li cas thiab los? Koj tus xov tooj li cas na? Ho koj tus Facebook ne ho yog li cas thiab? Paj Kub Vaj Xias Khuam. Nyab Vaj mam li Xias Khuam los? Los nyob rau hauv koj rau daim duab profile zoo li cas los? Los pom txij duav xwb los yog pom tag nrho los pom li cas? Pom tag nrho yom. Zoo lawm mas. Paj Kub, koj puas kam hais kwv txhiaj peb mloog los? Saib mas ntxim koj tus xeeb ceem, ntxim koj txawj txawj kwv txhiaj, hais ib txoj kwv txhiaj pub peb mloog los? Tsis txawj hais. Tuaj hnub no twb cia siab tuaj mloog koj hais kwv txhiaj no tseem hais tias tsis txawj hais thiab ces ntshe tsis laib mloog thiab los yom? Los, kav liam mas tsis txawj los tsis ua cas los. Tsis ua li cas mas. Kav tsij pom paub kom los lom zem thiab nrhiav kom laib tus hlub thiab na. Ua tsaug ntau los. Koj siab ntxim hlub kawg li thiab na, tus noob xaus Paj Kub no, phim ua nyab kawg li os. Tsoom phooj ywg sawv daws na, phim ua nyab tshaj plaws li na, tus noob xaus no. Ob tug noob no twb yog ntxim hlub li qhov nej pom no, loj siab kawg li thiab phim ua nyab kawg. Yog li ntawd no kuv yuav coj peb los mus nrog Roos nkawd tham seb nkawd yeej muaj xeem dab tsi thiab seb ho puas tau muaj tus hlub li cas na. Nyob zoo no. Nyob zoo. Koj xeeb xeem dab tsi los? Puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau los. Tsis kawm ntawv los cas tsis tau muaj tus hlub? Tsis kawm lawm. Mam li nrhiav mas yog tsis kawm lawm na. Lub npe hu li cas ne yom? Ntxawm los? Nyob lub zos twg tuaj pom pob rau no Ntxawm? Mis Xais yom. Ze ze kiag hauv no xwb yom. Yog tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus lej xov tooj thiab kuv mam ho pab nrhiav ib tug rau koj los? Tsis siv los? Koj puas siv Facebook li cas thiab os? Tsis siv thiab. Yog li ntawd no yuav ua cas tiv toj laib koj na los? Los, yog li ntawd ces ntshe nrhiav koj nyuaj zog los yog li na. Leej twg ho nyiam raug koj no los ntshe nrhiav nyuaj zog lauj. Li ntawd Ntxawm ua tsaug ntau tau paub koj na. Tus noob uas nej tab tom pom no los kuj yog ntxim hlub thiab na. Tuaj ntxhi ntxim hlub kawg kiag nkaus li thiab na. Li ntawd kuv coj peb los mus nrog rau nkawd tham. Nyob zoo no. Koj Hmoob xeem dab tsi los? Xeem Yaj yom. Lub npe hu li cas? Paj Tshiab yom. Puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau muaj los? Tsis tau muaj es koj tseem tuaj nrhiav los, tseem tuaj pom pob no tseem tuaj nrhiav los? Hnub no puas tau laib os? Tsis tau los? Tsis tau no ces koj puas siv xov tooj li cas thiab, qhia kuv mam pab koj nrhiav los? Li cas ne yom? Los, koj puas siv Facebook li cas thiab? Sau li cas los? Paj Tshiab Yaj yom. Ua li mas mam li ho pab tiv toj ib tug rau koj thiab os. Yog hais tias leej twg xom cai no ces tiv toj los raws li koj tus xov tooj thiab koj tus Facebook uas koj tau qhia dhau los no yom. Tsis nco qab noog koj rau daim duab profile zoo li cas? Daim nram cov qab coj Hmoob ntsuab ntsuab, nram daim pob coj Hmoob dawb. Pom txij li cas? Tag nrho tus neeg yom. Zoo kawg li mas. Ntawd tsaug ntau na, koj tsis pom pob los lom zem los, thiab thov kom nrhiav tau ib tug hlub los.